Dali o Devel rodela amendar te postina? Ko zakon kova o Devel dinđa e Mojsijeske, rodela pe sine taro manuša te postinen jekh drom ano berško, dive čistibasko, jase pomiribasko. Ko odova zakon sine zapovedimo so o Izraelcija valjani te mučinen pumare duše, a odova značini te postinen sebepi te thoven pumare grehija, pa te oven proglasime sar čista manuša anglo Devel. Odova dive čistibasko, ko purano biblijsko vreme, valjađa te čhivel ki godi e izraelsko narodoske so on tane grešna, te so valjani lenge otkupljenje, diso te den, te kajinen pe anglo Devel so grešinđe, pa te šaj te platinen pumare grehonenge. Ko odova dive on sine čistime taro grehija, so ađahar šaj sine celo aver berš te uživinen ko mirno odnos e Devleja. Ko biblijsko vreme e Devlese sine prihvatljivo o manuša te postinen samo ako hine len ispravna motivija. Avrše na bi ovela sine len e Devlesko naklonost. Avdive nane pogrešno te postini pe, ama nane ni obavezno. Ko kola situacije o manuša postinđe ano biblijsko vreme? Ko purano vakti o manuša postinđe keda rodinđe andro Devel pomoć hem vođstvo, keda mangle te služinen e Devlese, keda mangle te kajinen pe pumare grehonenge, keda ičerđe o dive čistibasko. Kola tane neispravna motivija postibaskere? Nane ispravno ako mangea te ove pobut pravedno andro avera manuša. O postibe na čerela e manuše pošukar andro avera, ko duhovno jase ko moralno dikhibe. Nane ispravno ako motavea so te greške nane ozbiljna. Ako ko dive postibasko čerena odova so tumenge sviđini pe, hem ako tumaro postibe završini pe svadjenca hem maribnasa. Našti ađahare te postinen, hem te očekujnen te šunel pe tumaro glaso ko nebo. O Devel prihvatini o post okolengo kola kandena le hem kola kajnena pe iskreno pumare grehonenge. Nane šukare ako postineja formalno samo odolese so odova o Devel adžičari tutar. E Devlese ka avel šukar ako ka ovel tu iskrena osečanja. O Devel na muklja o post te ovel samo dive keda o manuš ka mučini kokoro pes hem te teljari po šero. Na, valjani te ikljove andro bilačhipe, te ločare okoljenge kaske si faro. Valjani te deljine tumaro e bokhaljenca, te čeres te terane e čorolen hem okoljen bizo čer. Keda ka dikhe e manuše so nane le šeja te urave le, hem na tromasa te irine to dumo okoljenge kola tane tlo rat. Dali o hrišćanija mora te postinen? Na, o Devel rodinđa taro Izraelcija te postinen ano dive čistibasko, ama čhinavđa odova prazniko palo odova so ali šansa preko Isus te oprostinen pe o grehija okoljenge kola kajnena pe. O Isus dindija pes sar žrtva te cidel amendar o grehija zauvek. O hrišćanija nane talo Mojsijesko zakon kote pisini te ičeri pe o dive čistibasko. Svako hrišćani šaj te odlučini kokoro pese dali mangela te postini ili na. O post nane diso but značajno e hrišćanjenge ki služba e Devlese. Ki Biblija o post nikad nane povezimo e bahtasa. A ki javer rig o prava hrišćanja motavena o liko e bahtale Devlesko, hem odoljese i pravo osobina olengere služba ki tani i baht, o radost.